الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас рузманалде данделъарал бусурбабазул шигӀарул ислам, исламалъул гӀаламат загьир гьабун къватӀире рачӀарал, рузманалде рачӀаращинал диналъул вацазде Аллагьасул рахӀмат тӀаде рещтӀунеб, рещтӀунеб къотӀи гьечӀого тӀаса унгеги. БитӀараб бицани, цо-цо гӀадамал, нилъеда гьоркьор ругел, нилъер вацал, нилъер лъимал, нилъер гӀагарлъи рихьула рузманалъул кӀвар гьечӀого, рузманалде рачӀунарого рокъо чӀун, яги шаригӀаталда лъаларого букӀине бегьула гъосда гъоб, гъолъул бугеб гӀакъуба, гъолъул бугеб гӀузру, гъолъул бугеб Аллагьасда цебе бугеб, гъолъул бугеб кӀодолъи. Кинан батаниги, цоялъул бицун тезе бокьун буго, лъаларасде лъайлъунги букӀине, лъалесде жеги цӀикӀкӀун пикру хӀисаб гьабизе букӀине. Рузман къоялде, диналъул вацал, явмул жумгӀа абун цӀар лъун буго. ЖумгӀа абулеб жоялъул магӀна ккола гӀадамал жинда данде-данделъулел, гӀадамал ракӀарулеб къо абун. Рузман къо ккола ГӀарафа къоялдаса хадуб бищун хирияб къо. Рузман сордоги ккола Лайлатул Къадралъул хадусеб хирияб сордо. Имам АхӀмадицин абулеб буго, рузман къо ГӀарафа къоялдасан хирияб бугила, рузман сордоги Лайлатул Къадралъул сордоялдасан хирияб бугила. Гьелъул хиралъиялъул хӀакъалъулъги цӀакъ гӀемерал хӀадисал рачӀун руго. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, Аллагьу ТагӀалаяс рузман сордоялъ 600 000 жужахӀ тӀадав чи Аллагьас тахъан толила. Рузман сордо къоялъ хварав чиясе шагьидлъиялъул кириги кьолила. Рузман къо бугила къоязул бищун анкьил, къоязул бищун кӀудияб сайид, кӀудияб къо. Аллагьас аскӀоб гьелъул кӀудияб даража-ажруги бугила. Гьеб къоялда жанив гӀалайгьиссалам Адам авараг вижанила. Гьеб къоялда жанив къиямасеб къоги чӀолила. Гьеб къоялда, рузман къоялъ, алжаналъул агьлуялъе зияраталде изнуги кьолила. Рузман къоялда жаниб малаикзабаца абуланила явмал мазид, гьеб бугила Аллагьасул рахӀматал цӀикӀкӀунеб къойила абула малаикзабаца рузман къоялда. Рузман къоялда жаниб буго цо сагӀат, гьараралъе жаваб гьабулеб, кинаб сагӀат гьебани тӀубараб къоялъ гӀибадаталде нилъ руссине рукӀине Аллагьас балъго гьабун буго. Цояца имамас хутӀба гьабулеб сагӀатилан абун, цояца бакъанидаса хадуйила абун буго, щиб сагӀатал мухӀкан гьабун гьечӀо, тӀубараб къоялъ нилъеца гӀибадаталъе цӀикӀкӀар жигар бахъин букӀин. Рузман къо ккола, диналъул вацал, анлъабго къоялъ нилъеца гьарурал мунагьал чурулеб, анлъабго къоялъ нилъер ккараб мунагьалдасан Аллагь тӀаса лъугьунев, гьединаб кӀудияб даража жинда жаниб бугеб къо ккола рузман къо. Гьеб ккола кӀудияб нигӀмат Аллагьас нилъеда цӀоб лъураб МухӀаммадияб умматалъул. Цересел гьелда рузман къоялъул кӀвар гьабун, цересел чагӀи радакь рахъун унаанила как ахӀилего рузманаде, рузман базегӀан какда чӀолаанила. Гьединаб кӀвар гьабулаанила цересел агьлуялъ. Жакъа къоялда жаниб, хӀатта рузман къоялъ цо 15 минуталъ рузман базегигицин гьанив вачӀине чи кӀвахӀаллъулев. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إذا سلمت الجمعة سلمت الأيام». Рузман къо чиясул сах-саламалъараб мехалъ, мунагь гьабичӀого рузманалде вачӀун гӀибадат гьабун, нахъиял къоялги чиясул мунагь гьабичӀого гъодин сах-саламатго унилан, нухда тӀоритӀунилан. ГӀалайгьиссалам рузманалъул хӀакъалъулъ кутакаласан кӀвар гьабун, тӀваризабун гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «لقد هممت أن آمر رجلا يصلي بالناس ثم أحرق على الرجال يتخلفون عن الجمعة بيوتهم». Дица, дида ракӀалде ккун бугила, дица пикру гьабун бугила, рузманалде рачӀунарел гӀадамазул рукъзал рухӀизе ине, жиндир бакӀалда гьаниб какда чиги тун. Цоги хӀадисалда гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «من ترك الجمعة ثلاثا من غير عذر فهو منافق». Лъабго рузман, пикру гьабе, диналъул вацал, лъабго рузман чияс танани, шаргӀияб, шаргӀалъ кьураб гӀузруги гьечӀого, гьев чи мунафикъ кколилан. ШаргӀияб гӀузру щиб? ТӀаде вахъин кӀолареб, тӀаде вахъин, бусалас вахъин кӀолареб, батал унти гӀадинаб. Цоги радакь рузман къоялъ лъугьинедего радакь сапаралда ин гӀадаб, рузман къоялда жаниб лъугьин, гьелда релълъарал цоги-цоги шаргӀиял гӀузраби. Цоги хӀадисалда: «فقد برئ من الله», рузман тарав, лъабго рузман тарав чи гьев Аллагьасдасан вацӀцӀалъарав, Аллагьасул диналдасан вацӀцӀалъарав чи вугилавилан. Жабир асхӀабас абулеб буго, гӀалайгьиссалам аварагас кутакаласан жидее хутӀба гьабунила. Гъос абунила гьадин хитӀабги гьабун: «يا أيها الناس توبوا إلى الله قبل أن تموتوا». Ле, гӀадамал, нуж Аллагьасе русса, нужеца тавба гьабе, нужер рухӀ бахъиледе, нуж хвелиле цере. «وبادروا بالأعمال الصالحة قبل أن تشغلوا». Нужеца цӀакъ бахъе лъикӀаб гӀамалалъе, нуж щугълуялде, дуниялалъул машгъуллъиялде регӀулареб хӀал тӀаде бачӀинелде цебе, нужеца лъикӀаб гӀамалалъе жигар бахъе. «وصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له». Нужеца нужедаги Аллагьасдаги гьоркьоб хурхен цӀикӀкӀина гьабе, гӀемер Аллагь рехсиялдалъун, «وكثرة الصدقة في السر والعلانية», гӀемер садакъа кьеялдалъун балъгоги тӀатунги нужеца нужер БетӀергьан Аллагьасдагун хурхен гьабе. «ترزقوا», гьедин нужеца гьабунани нужее ризкъи кьела, «وتنصروا», нужееги квербакъила Аллагьасул рахъаласан, «وتجبروا», нужер мунагьалги мукъсанлъабиги рацӀцӀина. «واعلموا», нужеда лъай, «أن الله افترض عليكم الجمعة», гӀалайгьиссалам аварагас нужеда лъайила, нужеда бичӀчӀайила. Аллагьас жакъа гьаб жин жучӀараб бакӀалда, гьаб къоялъ, гьаб соналъ Аллагьас тӀад гьабунила гьаб сагӀаталъ нилъеда рузман тӀад гьабунила, фарзлъун гьабунила щинавниги бусурманчиясда къиямасеб къо чӀезегӀан. «فمن تركها في حياتي أو بعدي وله إمام عادل أو جائر استخفافا بها وجحودا بها فلا جمع الله شمله ولا بارك له في أمره». Щив чи ватаниги гьев тун, жучӀаго вукӀун яги жив хун хадуб, гьенив имамги вукӀун, жамагӀат гьабулев, жамагӀат гӀуцӀулев имамги гьенив вукӀун, гьебги хӀачӀого, жинца гьеб тарав чийила абулеб гӀалайгьиссалам аварагас, «فلا جمع الله له شمله», Аллагьас гьесул жиндир амру, гьесул ургъел Аллагьас данде бакӀар бугегийила, ургъалаби рикьарав, дуниял тӀалаб гьабулев ургъалаби рикьаравлъун хутӀагила гьев. Аллагьас гьесул амру гьабулеб ишалъул баракатги лъогегийила. «ألا ولا صلاة له», гьесул бараб какги, гьесул рукъу как балев чи ватанигицин гьев гьесул бараб какги къабул гьабуларила. Гьес кьолеб закат кьолев чи ватани гьесул закатги къабул гьабуларила. ХӀаж гьабулев чи ватани гьесул хӀажги къабул гьабуларила. КӀал кколев инсан ватани гьесул кӀалги къабул гьабуларила. «ألا ولا بر له», гьесул цониги гьабураб лъикӀаб гӀамалги къабул гьабуларила. «حتى يتوب», тавбу гьабизегӀан. Тавбу гьабурав чи щив чи ватаниги Аллагьас гьесул тавбуги къабул гьабулила. Къуръаналда доб аяталъул хӀакъалъулъ СагӀид ибн Мусаййибица, табигӀиналда бищун кӀудияв имам, гьес аяталъе гьадин гьабулеб буго тафсир: «بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون». Дуца ракӀалде щвезабейила, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръаналда абулеб буго гьединаб къо, Аллагьас жиндир кӀодолъиялдасан, халкъалде жиндир кӀодолъиялдасан пардав борхулеб доб къиямасеб къо ракӀалде щвезабейила халкъалда. Халкъги гӀадамалги жуца ахӀулел сужда гьабизе рукӀинел, فلا يستطيعون, Аллагьасе сужда гьабизе халкъалдаги кӀоларел. Кинавниги бусурман инсан нилъ ахӀулел руго дуре Аллагьасе сужда гьабизе Аллагьасда цере. Гьезда жудуда суждаги гьабизе кӀоларел, гьеб къо ракӀаде щвезабейила, сужда гьабизе кӀоларелги халкъ кколелъулха Аллагьасе сужда гьабизе ахӀараб мехалъ. Гьеб къоялъ гьезул берал рукӀин ругила кутакалса хӀинкъиялъ, гъура ракьалда рекӀун эхеде рохизе кӀоларого, ترهقهم ذلة, гьезда тӀаде бачӀун бугила кутакаб басралъи, хӀакъирлъи, инжитлъи. Гьел чагӀи щалилаха рукӀарал гьел халкъ, гьединал инжитлъиги тӀаде щварал, Аллагьасе суждаги жуда гьабизе кӀоларел, кутакалда басияб къабихӀаб халкъалда хурхарал чагӀи щалилай рукӀарал бицун. وقد كانوا, гьелги рукӀун руго хӀалалъила, يدعون إلى السجود, дуниялалъул рокъоб сужда гьабизе жал ахӀулел, وهم سالمون, гьел сах-саламатго рукӀого, чорхол сахлъиги Аллагьас жудуй кьун, сахаб гӀумруги жудуй кьун, суждаде ахӀулел рукӀарал агьлу бугила гьел, къиямасеб къоялъ жуда Аллагьасда цебе сужда гьабизе кӀоларел. Гьаб хъарщи гӀадин хутӀулила гъозул мугъ гӀодобе кьуризе биччачӀого. СагӀид ибн Мусаййибица абулеб буго, имаму табигӀиназул бетӀер, ос абулеб, гьал чагӀи ругилаха: «حي على الصلاة، حي على الفلاح». Рузманде рачӀа абун, рачӀа нуж какде, рачӀа нужеца талихӀалда кверщел батизейилан какде ахӀулеб мехалъ, какдеги рачӀинчӀого гъура рокъов чӀарал чи ругила гьалилан. Бецав чи, балагье, пикру гьабе, диналъул вацал. Бецав чи гӀалайгьиссалам аварагасухъ вачӀун вуго. Аварагас абулеб: «يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد، فهل لي رخصة أن أصلي في بيتي؟» Я Бичасул аварагила, жу мажгидалда вачунев жу бецав чи вугила, мажгидалда жу вачунев чиги жиндир гьечӀила, жиндир рухса букӀинарищила рукъуго чӀун как бан вукӀинилан. ГӀалайгьиссалам аварагас гъосие рухсаги кьун, мугъ бан нуцӀи кӀалтӀе щведал, гӀалайгьиссалам аварагас ахӀулев вуго: «هل تسمع النداء بالصلاة؟» Какде вачӀайилан ахӀулеб гьаракь щолищила мун вугеб бакӀалдайила гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго. Ос абулеб: «Валлагь, рагӀулила, жинда ахӀулеб какги рагӀулила, дин вугеб бакӀалда гьеб гьаракьги щолилан». ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «فأجب, дуца жаваб гьабе, мун рокъов чӀезе дуе ихтияр гьечӀойилан». Имам Гъазалияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагьу тагӀала, цо чи вачӀанил Ибну ГӀаббасихъе хьваданила цо чи, жумгӀат, рузман жамагӀаталдаги хьвадулев вукӀинчӀев, хварав чиясул хӀакъалъулъ щибин гъосул хӀукму букӀунилан гӀалайгьиссалам аварагасде вачӀун Ибну ГӀаббас ккола, аварагасдасан бищун цӀикӀкӀун хӀадисги бицарав, аварагасул вацгӀал гьесда гьикъулеб буго, рузман жамагӀаталдаги вачӀинчӀого хварав чиясул хӀукму щибила букӀунилан. Ибну ГӀаббас абуна: «هو في النار», гьев жужахӀалда жанив вухӀулев дова вукӀине вугев чи вугилан. ГӀагарав чигӀаги вукӀун ватилаха асул, заман-заманаса моцӀалъ хьваданила гъосухъе батӀияб жо бицинаридайилан вукӀун ватилаха, гъосул хӀукму щибин букӀунев рузман жамагӀаталда вачӀунарилан. МоцӀалъ кигӀан хьваданиги Ибну ГӀаббас абуна: «هو في النار», гьев чи жужахӀалда жанив вухӀизе вугев чи, гьенив вукӀине вугев чи вугиневилан. Балагье бихьи, жакъа гӀалайгьиссалам аварагас 2 милалъ, чанго кӀиго-лъабго километралъ рикӀкӀад ругеб фарсахалъ ругев чиги Аллагь гӀалайгьиссалам аварагас рузманалде рукъу чӀезе ихтияр кьун гьечӀо, рузманалде рачӀайилан амру гьабун буго. Балагье хали нилъер диналъул вацал, нилъер гьалмагълъи, нилъер мадугьалалда вугев чи, нилъеда дандчӀварав чи вугищ рузман толев, нилъеца амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар, лъикӀалалъун амру гьаби, квешалалъун нахъчӀвай нилъеда тӀад лъураб фарз бугогури Аллагьас. ЦохӀо дибирас бицун гуроха нилъеда Аллагьас: «من رأى منكم منكرا فليغيره». Щив чи ватаниги нужеда мункараб, шаргӀалдаса бахъараб жо бихьараб мехалъ, бихьарав чи гьев чияс хисизабейила гьеб. Жиндир квералъ хисизабейила, квералъ кӀолчӀо мацӀалъ хисизабейила, мацӀалъ хӀекӀолечӀун ракӀгӀаги тӀарикъачӀого чӀайилан. Имам ШагӀранияс хъвалеб буго гьадин: «أخذ علينا العهد العام من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Нижедасан къотӀи босанила, аварагасдасан къотӀи босанила, нижеца цониги как балев, рузман толев чи, цониги чи нижеца тунгутӀизе. «بل ننهاه ونزجره أشد الزجر», нижеца гьев чи нахъчӀвазеги гӀалайгьиссалам аварагасдасан къотӀи босанила дуца. Рузман толев чи цониги чи яхӀаго тунгутӀизе гъосда амру гьабичӀого, бал нижеца нахъчӀвазе тӀаде босанила гьев рузман те гьеб гӀамалалдасан, кутакалдасан гьесие нахъе хӀинкъи кьезеги, гьесда гурхӀун, ва хавфан, гьединго хӀинкъун Аллагьас гьесул рекӀалда нифакъалъул мугьру кьабиялдасан рузман теялдалъун. Балагье бихьи, рузман толев чиясул ракӀ мунафикъасул ракӀ гьабилилан, тӀокӀаб лъикӀлъиги жаниб унареб, лъикӀаб гӀамалги жинца къабул гьабулареб, гьедин хӀинкъун нилъеда тӀадаб бугила гъов чи рузманалда толеб гьаб гӀамалалдаса вуссинавизе. ومتى علمنا, нилъеда лъайдал, أن أحدا ترك حضور الجمعة بغير عذر, нилъеда лъараб мехалъ цо чияс рузман толеб букӀин, шаргӀияб гӀузруги гьечӀого, нилъги гьелда цӀар руцӀцӀун чӀараб мехалъ, щибниги нилъее гӀузруги гьечӀого Аллагьас кьураб, فقد خان الله ورسوله, нилъ кколила Аллагьасеги аварагасеги хиянат гьабурал, нилъеда тӀад къараб жо тӀубачӀого хиянат гьабурал чи кколила нилъ гьаниб. Цо пикру гьабе, диналъул вацал, гьелъул. وارتكبنا إثما عظيما, нилъ кколила гьеб мехалъ гъов чи жахӀаго тарма кӀудияб мунагьалда рекӀарал чагӀи. وهذا العهد, гьаб къотӀи аварагас нилъеда тӀад къараб, гьаб къотӀи кутакалдаса рехун тун бугила жакъа къоялда жаниб, абула имам ШагӀранияс, гьелда гӀамал гьабичӀого, дуда бихьуларила цоги чи рузман теялдалъун гъосе инкар кколев, гъосе насихӀат гьабулев. Гьадинаб къагӀидаги бугила, чиял мунагь гӀодобегӀанаблъун хӀакъираблъун бихьарав чи, гьеб бугила жиндидаго гъоб мунагь хӀакъираблъун бихьиялъе тӀоритӀел гьабулеб далил. Щайгурелъул, жиндида жаниб мунагь, гъоб мунагь кӀудияблъун бихьулев чияс цойгияс гьабиги кӀудияблъун бихьулила гъосда. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца хала гьабиларо, диналъул вацал, пикру гьабе, нилъер вугищ мадугьал, нилъер вугищ гӀагарав, нилъер вугищ дандчӀварав, рачӀунарел рузманасан руссарал, какдасан руссарал, лъикӀалалъул амру гьаби квешалдас нахъчӀвай Аллагьас нилъеда тӀад къараб жо буго. Нилъеца жужахӀалъул цӀалалдасан, абадияб гӀазабалдасан чи хвасар гьавулев вуго, гъоси кӀудияб жо буго, Аллагьасда цебеги нилъги жавабчиясдаса хвасарлъулел руго. Воре, рехун тоге, диналъул вацал, гьабе цоцаде насихӀат, насихӀат гьабун цояв цояс тӀовитӀиялдалъун гурого, нилъее хвасарлъи гьечӀо. Аллагьас тӀоцебе диеги хадур нужееги бицаралда гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.